Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arndel. Salmo 103. Alabá sea bo nomber, Señor. Bo ta bon pa hende humilde. Alabá sea Señor. Sirbidónan di Señor, alabá, sí, alabá Señor su nomber. Alabá sea nomber di Señor, for di awor te den tur eternidat. Fo'i salida di solo te ke baha, Señor su nomber mester ta alabá. Señor ta altu elevá riba tur pueblo, su gloria altu riba shelu. Ken ta manera Señor nos Dios, ku ta biba aya den altura, ku ta wak te den fondo abou pa mira shelu i tera? Ku ta hisa hende pober fo'i den stòf, ta lanta un miserabel for di shushi pa pon'é sinta ban di hende importante. Ban di hendenan altu di pueblo, ku ta duna un ama ku por fruta un lugá di honor den su kas, komo mama kontentu di su yunan, alabá sea Señor. Salmo 103, un salmo masha bunita den kua nos por lesa ku alabansa ta e kos mas prinsipal ku nos tin ku hasi den nos bida. Anto ku Dios lo lanta, e lo lanta tur e débilnan, e afligínan, e pobernan, e miserabelnan, e ta lanta e esnan tristu, kurason abatí, e ta lanta. Pero tambe e ta lanta esnan ku ya no tin speransa mas, e ta lanta nan. E ta lanta nan i asina pa nos sigui alabá Señor. Ta p'esei keda alabá, pasobra ora nos alabá, Dios por move den e alabansa aki. Ora nos ta alabá Dios su nòmber, Dios su nòmber ta wòrdu halsá i E lo halsa nos. Dios bendishoná bo rikamente i enjoy the journey.